My target today is to increase your revenue and your profit basically. We're going to talk about a little bit about the Ground Zero cables, the Ground Zero demo stand of course, and how to easily sell Ground Zero cables when you sell other Ground Zero products. ก็จะพูดถึงส่วนเรื่องของสายนะครับแล้วก็แน่นอนก็คือตัวเจโมสแตนที่ชั้นวางข้างนอกที่เห็นข้างนอกนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องว่าเราจะขายยังไงซึ่งคุณปีเตอร์เนี่ยเขาอธิบายว่าการขายเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ And I've been now in car audio for 35 years approximately, and I've been working in Sweden of course. I'm born in Sweden, but I've been working around the world, other countries as well. So I start to understand customers. How is the customer thinking? ก็เขาทำงานนี่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย35 ปีนะเขาทำงานในสวีเดนเขาทำงานจริงๆก็ทั่วโลกนะครับก็เขาคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจเรื่องวิถีของมันเรื่องข่าวดีพอสมควร One particular thing I learned about customers, the customers that come into your shop, is that, for example, if you sell a pair of speakers to a customer, front speakers to the car, then if that customer also want to have rear speakers, the customer prefer to have the same brand. So if the customer choose Morel speaker, for example, for the front, and then he want rear speakers as well, his first choice is also to use Morel speakers in the rear. And this is customer mindset. This is how the customer thinks, and it's not wrong. And I want you to start thinking how we can apply that thinking and use it to increase our business. โอเคเขาก็บอกว่าเวลาที่ในมุมของลูกค้าในเวลาที่ลูกค้ามาที่ร้านสมมุติว่าเขาติดลำโพงไปแล้วบางส่วนที่เช่นลำโพงหน้าติดยี่ห้อ ABC อย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วคือเวลาที่เขาจะมาติดเพิ่มลำโพงข้างหลังแน่นอนสิ่งที่ลูกค้าในใจที่ลูกค้าคิดก็คือมันก็ต้องติดลำโพงแบบยี่ห้อเดียวกันนะครับซึ่งอันเนี้ยซึ่งไอหลักการวิธีคิดเนี่ยการที่เราจะเพิ่มยอดขายกำไรเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน So if we continue to follow the mindset of the customer, let's use that to sell cables as well. Because if a customer buy Ground Zero speakers, it's absolutely logical that he should also choose to buy Ground Zero speaker cables. It's a good match. อย่างสมมติเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขาติดกาวซีโร่ไปแล้วเนี่ยคือแน่นอนคือเมื่อกี้เนี่ยที่เขาอธิบายว่าคือลำโพงลำโพงหน้าลำโพงหลังลำโพงหน้ายี่ห้อหนึ่งลำโพงหลังก็ควรจะเป็นยี่ห้อเดียวกันใช่ไหมครับก็เนี่ยเขาก็พูดถึงว่าเวลาที่เนี่ยเราจะขายตัวโปรดักต์ตัวเคเบิลตัวสายเนี่ยก็เหมือนกันนะครับในเมื่อสมมติลูกค้าเลือกที่จะใช้โปรดักต์กาวซีโร่แล้วลำโพงแอมนะครับแล้วทำไมเราถึงจะไม่อธิบายลูกค้าฟังว่าเนี่ยคุณควรใช้สายกาวซีโร่ To be able to do that, to really give the customer a chance to get Ground Zero cables when he buy his Ground Zero speakers, it's one thing that is the most important, and that is that you have the speaker in stock. Because if you don't have the speaker or the speaker cable in stock, it won't be sold. It won't be sold. And that's why these demo boards have been created to help you to have the Ground Zero cables in stock. You don't need to have much because the demo stand is not very big. It's quite compact. It can't hold too many products, but at least you have it in stock. Then it's easier to sell the Ground Zero cable when you sell the Ground Zero speaker. เวลาที่จะขายโปรดักต์ที่เช่นอย่างกาวซีโร่อย่างนี้เนี่ยถ้าจะขายเนี่ยเราที่สำคัญเลยคือเราต้องมีของในสต็อกมีของในสต็อกเวลาที่จะขายเนี่ยโอเคลูกค้าเห็นโปรดักต์นะครับมันก็มีโอกาสขาย
ได้ค่อนข้างมากกว่านะครับก็เหมือนกับสายเหมือนกันนะครับเวลาสายเนี่ยสมมติจะขายลำโพงกันอย่างสายอย่างเงี้ยคือถ้าเรามีแบบตัวเดโมสแตนคือชั้นวางเนี่ยถ้าเรามีสายเนี่ยอยู่ในสต็อกเนี่ยก็แน่นอนลูกค้าเห็นภาพลูกค้าก็อยากซื้อ It's very important to position a product when you're selling it in your shop. Ground Zero is unique because we have everything from real entry level all the way up to super high end. The cable lineup is not as wide as the speaker program or the amplifier program. So our cable lineup is from entry level up to mid plus. That's the place where these cables belong. Up to mid plus. If you look for super high end cables, then there are other options that you will see in the future. อย่างโปรดักต์ของเขาอะ Ground Zero เนี่ยเขามีโปรดักต์ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับไฮเอ็นระดับโปรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคือสายลำโพงแล้วก็พวกสายสัญญาณพวกนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้กับโปรดักต์นะครับซึ่งของเขาเนี่ยที่บอกคือเราสามารถใช้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนไปถึงกลางสูงเลยนะครับแต่ว่าอนาคตสำหรับแบบสายที่คุณภาพแบบไฮเอ็นเลยแพงๆเลยเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะตามมา The Ground Zero cable, even the ones that is more entry level, still have the full Ground Zero quality. So you don't sacrifice quality by buying an entry level Ground Zero. You still get the famous Ground Zero quality. So that's not the issue. What make the price difference between entry and mid plus, it's more about what technology we use. The quality is the same. ก็คุณภาพของสายเขาเนี่ยเขาใช้ได้ก็เหมือนอย่างที่บอกก็คือใช้ได้ตั้งแต่ระดับ entry จนถึงระดับกลางซึ่งตัว product เนี่ยเขาถูกออกแบบมาแล้วนะครับถูกออกแบบมาแล้วก็คือมันสามารถรองรับได้ถึงระดับกลางระดับสูง And by quality, I'm talking about lifetime, because if we put the cable in a customer car, it's important that it lasts not only 1 year, not only 2 years, not only 3 years. It should be giving full performance up to 5 years or more. That is how to define the quality of a cable. ก็คุณภาพของสายเขาเนี่ยเขาพูดถึงว่าคืออายุการใช้งานด้วยคือมันไม่ใช่ว่าเวลาติดตั้งเข้าไปในรถแล้วเนี่ยอายุคือแบบผ่านไปปี2ปีหมดอายุแล้วไม่ใช่แต่คือของเขาเนี่ยเขาบอกว่า5 ปีบวกเลย5 ปีบวกสำหรับสายนะครับ And I have a question for a very famous gentleman here that built the first Ground Zero demo car. How many years ago you built your demo car, Ground Zero? How many years now? ก็เขาถามว่าตอนนี้ติดมากี่ปีแล้วครับ 7 ปี 7 years. Yeah. And the product still working. ใช้ทุกวัน ยังดียังเยี่ยมอยู่ใช่ไหมครับ ยังเยี่ยมอยู่เสียงยังโอเค โอเค still great Still great. ใช่ Yeah. 7 years. And this is typical Ground Zero. But it requires a good installer also. And in this case, he did a very, very good job with the installation. And that's why the product still working. ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องให้เครดิตคือพี่เขาเลยคือการติดตั้งเนี่ยต้องติดตั้งมาตรฐานมีความเป็นมืออาชีพนะครับก็เลยเนี่ยฮะคือ7 ปีมาแล้วก็ยังเสียงดีอยู่